Jumpa lagi bersama saya di Oke Channel. Dalam cerita ini bermula dari seorang ustaz muda bernama Bahari yang ada berkebolehan meruqyah seseorang yang dalam kerasukan. Di kampungnya tiba-tiba tergempa tentang penduduk kampung yang kerasukan atau histeria. Entah apa sebabnya dan apa yang berlaku sebenarnya. Namun Ustaz Bahari harus melawan roh yang berkeliaran dan mengganggu ketenteraman penduduk kampung. Pada suatu ketika Bahari membawa jenazah bersama orang kampung untuk dikuburkan. Jenazah seorang wanita bernama Ratna. Bila sampai di kuburan, Bahari dibantu oleh orang kampung untuk memasukkan jenazah ke dalam liang lahat. Saat bila Bahari membuka tali pocong, mata wanita itu masih terbuka luas. Seram. Suasana sangat berbeza ketika itu. Tiba-tiba hujan turun tersangatlah lebat, diikuti suara guruh dan kilat sambung menyambung. Karena hujan terlalu lebat, orang kampung menyuruh Bahari keluar dari sana. Takut-takut nanti tanah runtuh akan berlaku. Namun Bahari tetap mahu meneruskan jenazah wanita itu dikuburkan secepatnya. Yang peliknya, wajah jenazah itu berubah menjadi hitam. Ada apa ya? Dan malam pun tiba. Jenazah Ratna mula keluar dari dalam kuburnya, tidak diterima bumi. 4 hari sebelum tragedi itu terjadi, Bahari bekerja di bandar sebagai seorang mekanik. Pada suatu hari, Bahari ditangani oleh lelaki bernama Hasan, teman sepermainannya di kampung. Hasan baru mengetahui Bahari baru keluar dari penjara. Dia difitnah karena dia mengobati orang kerasukan dan meninggal dunia. Dan Bahari dituduh melakukan sihir. Hasan menceritakan tentang kampung yang semakin hari semakin tidak tenteram. Dan juga Ratna. Hasan juga menceritakan tentang Ratna yang sedang dalam keadaan nazak. Ratna dulu pernah rapat dengan Bahari. Ratna sudah lama balik kampung setelah begitu lama merantau di bandar. Dan kini dia sudah lama sakit nazak. Mungkin dia tidak boleh bekerja. Sejak Ratna balik dari bandar, dia dijangkiti penyakit yang pelik. Tiada siapa yang boleh mengganti penyakitnya. Dia hanya berbaring di atas katil dan kadang-kadang berteriak kesakitan. Ibunya bernama Hesti tidak boleh berbuat apa-apa dan hanya pasrah. Di kampung itu juga ada orang pintar. Orang pintar susah nak mengenangi hal-hal itu. Lagi-lagi tiada masa terluang untuk membantu Ratna. Orang kampung hanya berharap agar Bahari dapat membantu. Hasan menggesah Bahari balik dengan segera. Bila saat Bahari sedang tidur, tiba-tiba dia terbangun bila mendengar suara seorang wanita sedang menangis. Bahari mencari-cari dari mana datangnya suara wanita itu. Tiba-tiba Bahari terkejut melihat seorang wanita sedang diikat dengan rantai. Wanita itu meminta tolong dengan Bahari. Bahari seakan kenal dengan sosok wanita itu. Bahari seakan kenal dengan sosok wanita itu. Itu Ratna. Bahari merasakan bahwa ada sesuatu yang buruk berlaku. Pada malam itu juga, Bahari mengemaskan semua barang dan bergegas balik ke kampung. Sementara keadaan Ratna masih baring kaku. Tambahan pula Hesti merasa sangat terbeban dengan hutang suaminya yang dulu. Lagi pula Ratna yang sedang nazak. Suaminya Hesti telah mati gantung diri kerana tidak sanggup lagi hidup dalam penderitaan. Penyakit Ratna tidak boleh diterima oleh orang kampung. Malah mereka juga menyuruh Hesti membunuh Ratna. Daripada Ratna menyusahkan ramai orang, Hesti berasa sangat sedih. Setibanya Bahari di kampung halamannya, dia disambut oleh ayahnya sendiri. Ayahnya Bahari juga seorang yang kuat ilmu agamanya. Orang kampung sangat menghormati ayahnya Bahari. Semenjak kejadian yang menimpa Bahari dulu, ayah Bahari tetap menerima Bahari dengan baik. Bahari berterus terang kepada ayahnya kenapa dia balik kampung kerana ingin menolong Ratna yang sakit.
dan kasihan dengan Ratna. Selama beberapa hari di kampung, Hasan yang menemani Bahri. Kemana saja dia pergi, Bahri datang ke rumah Ratna. Hesti berasa sangat gembira melihat Bahri datang dan ada harapan baru untuknya. Hesti meminta kepada Bahri untuk menolong Ratna. Dia sudah reda, walaupun apa berlaku nanti, Hesti juga tidak sanggup melihat Ratna sengsara. Nak dijadikan cerita, sebenarnya Ratna sudah meninggal, seperti ada sesuatu ada tubuh Ratna. Tubuhnya dipenuhi dengan ulat-ulat. Bahri juga tidak sanggup untuk melihatnya. Namun Hasan tetap meyakinkan Bahri boleh melakukannya. Dengan perlahan Bahri membaca ayat-ayat Al-Quran dan Ratna boleh merasa sedikit tenang. Sampai hari menjelang malam, Bahri masih menemani Hesti untuk menjaga Ratna. Suasana malam itu sangat dingin dengan suara hujan yang sangat lebat, ribut petir yang bersambung menyambung. Bahri mula membaca ayat-ayat kursi, ayat yang boleh membuat semua makhluk alam sebelah terasa membakar tubuh mereka. Terlihat makhluk yang menguasai tubuh Ratna mula memberontak. Tiba-tiba, semua lampu telah terpadam, keadaan menjadi gelap gelita. Bahri ke belakang untuk meminta lampu kepada Hesti, ibunya Ratna. Namun bila balik dari belakang, Ratna sudah tidak ada di atas katil. Baru merasa ada sesuatu yang melintas di hadapan Bahri. Bahri melihat Ratna ada di halaman rumah. Mereka pun bergegas keluar rumah. Mereka tidak menyadari bahawa Ratna berada di atas bumbung. Ratna sudah berubah menjadi sosok makcik rockers dari alam sebelah. Tiba-tiba Ratna menyerang ibunya Hesti dan makhluk yang penusuki Ratna berkata, Ratna sudah mati. Begitu juga orang yang diruqyah oleh Bahri akan mati, berakhir dengan kematian. Makhluk itu juga tiba-tiba menyerang Bahri. Di rumah bapak Bahri membantu Bahri dengan doa-doanya. Dan makhluk yang ada di dalam tubuh Ratna pun berhenti. Ratna menghembus nafas terakhirnya. Kasihan Ratna ni. Jenazah Ratna mengeluarkan bau yang sangat busuk. Dan salah seorang kampung bernama Burhan sudah berada di tengah jalan. Burhan bersama dengan kumpulannya melarang menguburkan jenazah Ratna di kampungnya kerana dia tidak mahu kampungnya menjadi kotor. Burhan dan orang kampung tetap juga Bahri dan orang kampung tetap menguburkan jasad Ratna, tetapi semuanya belum berakhir. Jasad Ratna tidak diterima bumi. Jasadnya sudah keluar dari liang lahat. Kesian juga ya. Orang kampung selalu melihat roh Ratna berkeliaran. Bahri menceritakan kepada bapaknya bahawa ketika dia meruqyah Ratna dan doa-doanya tidak berpengaruh kepada Ratna, dan makhluk itu masih ada di dalam tubuh Ratna. Bapak Bahri memberi nasihat kepada Bahri, doa-doa itu harus diiringi dengan keikhlasan. Bahri masih belum ikhlas meminta pertolongan Sang Penciptanya kerana Bahri masih mengingati kejadian lepas yang menimpanya ketika dia meruqyahkan orang yang sakit. Kejadian itu berulang kembali bila dia meruqyah Ratna. Hasan menceritakan tentang Ratna merantau ke bandar dan balik dengan jenazah. Bahri tiba-tiba mengingati kata Burhan, lalu dia mencari Burhan. Kebetulan dia bertemu Burhan di jalan. Dan Bahri bertanya tentang Ratna kepada Burhan. Jadi Burhan juga tidak tahu Ratna merantau ke bandar menjadi pelacur kelab malam. Malam pun tiba. Gangguan roh Ratna pun terjadi. Kini giliran Burhan yang diganggu. Dia mendengar namanya dipanggil. Burhan, Burhan, Burhan. Istrinya Burhan masuk ke bilik dan menggoda Burhan. Sebenarnya Burhan masih terkejut dengan kejadian tadi. Tapi dia melayan juga kehendak istrinya. Tapi istrinya bertukar menjadi susuk tubuh Ratna. Burhan merasa sangat terperanjat sekali.
Rupa-rupanya istri Burhan masih ada di dapur. Bila istri keluar, dia terkejut melihat Burhan sudah meninggal dunia. Belum hilang kesedihan Hesti, ibunya Ratna, dengan pemergian Ratna. Kini dia bertambah sedih melihat tubuh Ratna tidak diterima bumi. Entah apa yang dilakukan oleh Ratna sampai macam ini sekali. Ibu mana yang tak sedih melihat anaknya. Tiba-tiba ramai yang sudah kerasukan atau histeria. Tapi makhluk itu hanya mencari Bahri. Sudah salah seorang daripada mereka memberitahu keadaan ayah Bahri. Bapak Bahri memberi sebuah tasbih yang selalu digunakan untuk berzikir kepada Bahri, dan bapaknya pun menghembuskan nafas terakhirnya. Ketika jenazah Bapak Bahri disembayangkan, tiba-tiba terdengar dari luar suara sekumpulan Burhan yang berteriak menuduh Bahri membuat semua kejadian itu. Mereka meminta Bahri keluar dari kampung itu karena tidak mau ada kekecohan. Bahri pun menurut sahaja dan berlalu pergi. Di sisi lain, ada seorang wanita datang melawat kubur Ratna. Dia begitu terkejut dan takut melihat jasad Ratna yang tidak diterima bumi. Secara kebetulan, pada ketika itu wanita itu naik bas yang sama dengan Bahri pergi ke bandar. Bahri kasihan melihat wanita itu menangis terisak-isak dalam bas. Lalu dia pun bertanya kepada wanita itu menangis. Ternyata wanita itu kawan kepada Ratna dan sama tempat kerja di kelab malam. Dia mengatakan Ratna mengambil susuk pemikat lelaki dari teman Burhan. Syarat susuk itu hanya pengorbanan binatang, tapi lama-kelamaan dukun kawan Burhan itu minta nyawa manusia ahli keluarganya Ratna. Jadi Ratna membantah karena emaknya Hesti, satu-satunya ahli keluarganya, tertinggal. Dia sangat menyayangi emaknya. Dari sejak itu Ratna mengalami penyakit misteri. Bahri kembali untuk mengetahui siapa dukun yang memasang susuk kepada Ratna. Macam biasalah, kumpulan Bahrin menghalang, terjadilah pergaduhan. Mujur Bahrin dapat menangani semua itu. Dari mereka lah memberitahu jika Dandan lah yang memasang susuk itu. Bahri terus menuju ke rumah dukun Dadan. Bila tiba di sana, dia terkejut melihat rumah Dadan banyak menyimpan barang pemujaan. Tiba-tiba Bahri terasa ada sesuatu yang keras terkena kepalanya. Terus dia pingsan. Dadan lah datang dalang semua kejadian ini. Dia memfitnah semua orang kampung untuk mengusir Bahri keluar dari kampung. Jika Bahri tiada di sana, itu lebih memudahkan kerjanya untuk menyesatkan orang-orang kampung. Bisikan batin dari bapaknya Bahri membuatkan dia tersedar dari pingsan. Kegelutan dari mereka membuatkan Dadan tewas dan meninggal dunia di tempat kejadian juga. Tiba-tiba muncul jasadnya Ratna. Dia mengucapkan terima kasih kepada Bahri. Akhirnya jasad Ratna pun dikebumikan dengan tenang. Ada sekumpulan polis telah datang berjumpa Bahrin, mengatakan Hasan telah meninggal dunia Kemalangan jalan raya. Kemalangan itu terjadi sebelum Hasan berjumpa Bahrin di bengkel kereta tempat Bahrin bekerja. Jadi selama ini arwah Hasan yang selalu menemani Bahrin di kampung. Bahrin mengucapkan cerita dah habis. Jangan lupa like, komen, subscribe dan juga butang loncengnya. Bye.